Dek Nata mau ngapain? Sakit. Pasiennya siapa? Dok, saya sakit apa dok? Dok, dok, saya sakit apa dok? Dokter, saya sakit apa dok? Batuk. Masa sih dok? Terus obatnya apa dok kalau sakit batuk dok? Apa dok obatnya dok? Obatnya pensi. Apa dok obatnya dok? Ini yang kiri, yang kiri. Terima kasih dok. Bisa enggak dok? Tidak bisa. Gimana sih dok? Ntar malpraktek lagi. Bisa enggak dok? Tidak bisa. Gimana? Gimana? Kebalik kak, kebalik dong, kebalik. Gimana? Gini, nih ditarik ke sini. Masa nensinya di situ dok? Di lengan atas dok. Ilmu dari mana dok itu dok? Kurang ke atas dok. Tidak bisa dikali. Dilepas dulu dok. Ditarik ke atas. Tarik. Gimana nih dokter nih? Dokternya gimana nih dokternya? Sakit dok. Berapa dok? Berapa dok? Berapa dok? Tensinya berapa? 110/80. Iya. Bagus nggak? Iya. Gimana? Nggak tahu. Itu namanya apa dek Nata? Tensimeter ya. Buat meriksa tekanan darah. Yang ini stetoskop teman-teman. Stetoskop namanya. Dah, pasiennya udah dikasih obat belum dok? Ini Pak. Ini obat apa dok? Obat apa itu? Katanya batuk. Sakit batuk katanya. Obat apa ini dok? Obat batuk. Obat batuk ya dok ya? Masa sih dok? Udah dok. Makasih ya dok ya. Makasih ya dok. Udah dokter. Terima kasih. Semoga cepat sembuh.
Dek Nata?